Hanesan pasiente ida, ami Pasiente COVID-19 hato'o dúvida ne'e relasiona ho deklarasaun husi Koordenadór Forsa Tarefa Prevensaun no Mitigasaun Surtu COVID-19, Rui Maria de Araújo, ne'ebé hateten pasiente COVID-19 ne'ebé alta ona husi izolamentu presiza kumpre tan autoizolamentu durante loron 14 iha uma. Maibé iha sorin seluk, Vise-Koordenadora Forsa Tarefa Prevensaun no Mitigasaun COVID-19, Odete da Silva Viegas, deklara pasiente sira la presiza halo tan autoizolamentu, tanba sira rekuperadu ona. Tanba ne'e pasiente sira konsidera autoridade iha Sentru Integradu Jestaun Krize falta liña koordenasaun ne'ebé di'ak, no husu ba Sentru Integradu Jestaun Krize atu halo klarifikasaun, hodi nune'e labele kria konfuzaun ba públiku. Hanesan pasiente ida, ami konfuzaun. Ami atu fiar ba sé? Ne'ebé hanesan maibé ideia ne'ebé mosu la hanesan. Ema ko'alia la hanesan. Entaun presiza, antes atu hasai statement ruma ka, atu fó sai avizu ruma, fó sai se dehan be guia matadalan ruma, ne'ebé maka ami rona katak ne'e tenke klaru. Se hatete dala ida de'it atu nune'e ami labele konfuzaun. Ida hatete dehan ami sai, depois de 14 dias ami sai ne'e, ami bele livre ona atu bele halo servisu atu bele la'o. Depois ida seluk hatete dehan ami sai husi izolamentu, ami tenke hela lai iha uma, depois autoizolamentu tan. Ne'e ladún di'ak. Se karik di'ak maka informasaun ne'ebé sai, sai dala ida. Atu nune'e pasiente la konfuzaun ho informasaun ne'ebé maka hanesan fontes kredivel fó sai. Presiza de klarifikasaun, presiza klarifikasaun ne'ebé klaru, ne'ebé moos atu nune'e pasiente la konfuzaun, no pasiente la ta'uk. No ida tan se bele husu karik, pasiente ne'ebé maka sai ona, depois de kumpre ona ninia izolamentu durante 14 dias, nia presiza hetan swab. Atu nune'e nia bele identifika rasik, nia bele simu ninia status katak nia ne'e se pozitivu, entaun nia tenke autokarantina iha nia uma tan, se nia mak negativu karik, nia bele bá ona halo servisu hanesan normál. Daudaun ne'e tuir dadus ofisiál husi Sentru Integradu Jestaun Krize, totál kazu pozitivu 3000 resin, kazu rekuperadu liu 1000, kazu ativu 1000 resin, no kazu mortál ho COVID-19 hamutuk lima. Ekipa kobertura GMN.